Oyentes, a continuacion 100.9 hunto cu Smith Dorlas cu koffie y thee di calidad y tambe Subway. Unda cu bo ta na Aruba tin un Subway cerca di bo. Ta presenta nos entrevista di dia pa awe y awe nos ta cuminsa sinti e ambiente di Pasco un poco mas ta drenta den nos comunidad. Dicon? Pasobra awe nos ta conversando cu esnan responsabel pa e Mistletoe Christmas Park Café Market. Aña pasá ta tin e promé edishon, e biaha aki e di dos edishon. Nos ta yama bon bini na Ruth Schoop. Ruth, bon dia. Bon dia, Aldrich. Bon bini. Danki pa risibí nos awe. Danki pa ta ku nos. I tambe Jaime Fingal, kende ta parti di e organisashon. Jaime, bon dia. Bon dia, Aldrich. Un placer atrobe pa ta den bo studio. Bon dia, bo radio oyentenan. Danki pa bini. Nos ta komprendé ku bosonan ya ta preparando tur kos kla pa e evento aki ku aña pasá ta tin su promé edishon i e tabata na yuda mi kòrda banda di Dion Center na Korekto, korekto. na Paradijswijk, no, e área aki. Unda ta bai ta e biaha aki, si ta mesun sitio i ki dia? Konta nos di e planning. Ok, Aldrich, e ta bai ta mesun lugá. So nos a haya e konsepto di kon e matanan ta einan, bo sa, poko abou. E ta krea un ambiente trankilo, bo sa, di pas. A manera un park. Si, anto di promé ku nos a sali aña pasá, nos a bisa nos ta bai usa un par di aña promé ku nos kambia di lugá. Pa e hendenan ègt kustumá kuné keseinan. Kon el a bai aña pasá? Super bon, Aldrich. Kuantu dia? 3 dia nos ta tene, djabièrnè, djasabra, djadumingu. Pero a petishon di tur ku a partisipá, tur e vendersnan ku nos ta tin, ku a pidi asina hopi, e aña kinan nos ta bai tene dos weekend tras di otro. Ok, dos weekend tras di otro. Korekto. Kiko el a enserá aña pasá? Kiko ta tin? Konta nos un poko. Sí, ok, mi ta vul aan un rato Mi ta lokual kòrda Jaime m'a papia hopi di Christmas Village. Korekto. Anto esei tambe Ruth a splika. Korekto, korekto. Nos a gewoon kue un mondi, ya, ku tabata tur sushi, hasié limpi i traha un parke di dje. Mi ta haña hopi importante pa nos splika e konsepto, no? E konsepto eigenlijk a nase dor di un proyekto ku tin ku stimulá e bienestar general di hende. Spesífikamente e salud mental di hende. Kon bo ta hasi proyektonan kaminda bo ta trese hendenan huntu den un ambiente eigenlijk di armonia kaminda nan por disfrutá i konektá ku otro, oké. Awor e konsepto ku nos ta konosí kuné pa hopi aña ya ta fiesta, tambú etcetera, bailamentu, anto esei no ta kontribuí eigenlijk na un salud mental bon, oké. Dus e tabata un challenge aña pasá, sí, pa bin ku algu asina. Nos tabata tin un violinista ku ta Tracy Alders ku a trese un ambiente hopi hopi agradabel, sí. Anto esei a yuda tambe ku e lusnan ku tabata warm, e e e ambiente di naturalesa ku ta untouched, esei a eigenlijk mi tin ku bisa ku nos tur a keda sorprendí kon e konsepto a wòrdu aseptá dor di komunidat. Oké, ta tin hende ku a bin djabièrnè, nan a bin djasabra, nan a bin djadomingu trobe. 3 dia. Oké, sí. A keda sinti Pasko kompleto. Korekto. Yen kontento. I bo sa, bo tin ku hasi uso di e season, no? Ja. Un season kaminda ku tur hende ta mas bon hende ku normalmente. Awor, kua gruponan musikal a toka? Kon boso a handle esei? No, nos no, manera Ruth a kaba di bisa, nos no a buska banda. Nos kier a mantené un un pas, relax. Bo sa p'esei nos a kis e e e violinista ku a toka live einan. Anto durante su break el a sigui, nos a keda riba e ritmo ei di músika soft pa hendenan por kana disfrutá di kada vendors ku nos tin i por para papia na un volumen hopi abou. Pasobra manera den otro otro lugarnan ku nan ta pone ko di Pasku bo ta haya gaitasnan pero nan ta hisa volumen asina duro ku ora bo papia bo tin ku grita. A nos a bai konsepto no tur kos low ke men e ta ta hopi hopi e kohida ta hopi grandi. Awor e éksito di aña pasá boso ta bai ekspandé kiko ta e kambionan e aña aki? E kambionan ku a bin ta ku nos a haya. Ma bo sta ripití tur e éksito di aña pasá tambe. Sí, no. Nos a duna voorkeur na tur e vendersnan. I a bin hopi venders nobo. Pero tambe nos a mantené pasobra nos no ke overcrowd e kaminda ku nos tin. Sa nos kier mantene ku por kana trankilo fe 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 un vendors pa otro i no pake asina. E kambio mi ta kere ku nos a hasi e aña kinan ta ku a nos ta bai tin e violinista pero tambe nos ta bai over na kantikanan di gospel, bo sa kantikanan instrumental di Pasko. Ja. Pa trese esei i tambe nos ta nos decor lo ta bai ta un tiki mas grandi ku aña pasá. Dekorashon ta bai ta mas grandi, ta bai tin espasio pa muchanan, por ehèmpel awe Aruba Bank tin su aktividat ta di un kids corner, kon bosnan ta manehá esei ora hendenan bin ku famia? Oké, si si bosnan ta konosí ku e sitio, nèt na banda tin un un speeltuin. Sí. Oh, tremendo. Di, di, segun mi ta di Kiwanis e ta, nos ta hasi uso di dje, nos ta buskando naturalmente otro, otro artefaktonan manera um, dino jump, etcetera, pa muchanan por hunga. Ke men di grandi i chikitu por yega i, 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 i den un ambiente trankil, sí, um, um, selebrá e season e manera mester ta, bon pone asina. Yeah. Okay? Kiko de experiencianan ku boso por kompartí ku aña pasá a emoshoná, impaktá? Um, ma comprende ku bo, bo, ora bo sa mira hendenan kuminsa yega, algun di e storianan ku mi a tende di algun hende ku mm -hmm. tin hende bin ku nan mes un stoel, tin hende ka bin pa echt pasa bon rato. Konta nos. Sí, bo sa, um, um, mané mi bisa kaba, e ta un challenge pa nos, paso bo no sa si e ta bai sla aan, algo asina, ok? Yeah. Pero ora ku nos a mira hendenan bini, e evento ta di kunsa shetor, pero kuarto pa shete kaba hende ta para pafó. Ok, tin hende bin ku nos stoel, naturalmente nos tambe hasi nos foutnan, bo sa, tabata falta banki, etcetera, tur e kosnan ei nos ta drechando e aña aki. Na ingles nan ta bisa lessons learned. Yeah, lessons learned. Siña bo lesnan. Korekto, korekto, pero bo sa, hendenan ku a ripití nan nan bishita i ku a duna hopi bon komentario, mi tin ku bisa ku tin hende a bin e siguiente wikènt einan i haña e lugá skur, I nan tabata bou e creencia cu nos lo a expande, pero no. Aña pasa nos a tabata un tiki cauteloso, ya, nos mester a try out algo, anto una bes nos wak, ok, e ta un necesidad. Loke ta hopi importante tambe pa mi menciona, ta cu pakico e tabata un challenge, pasobra e ta algo cu ta wordo organisa tempran durante e season, ya. Normalmente bo ta wak pas den fin di november, december nan ey, hendenan ta pone actividadnan of eventonan asina. Yeah. Pero nos a escoge pa haci algo tempran den e season, pa crea e ambiente caba, y mi tin cu bisa cu e necesidad ta hopi presente pa tempran den e season caba, bo sa hendenan por disfruta di un ambiente pacifico y di Yeah. harmonia. Ki, kiko ta e fechanan aki? E fechanan aki ta 24, 25 y 26 di oktober nos ta kick off y e weekend daarop ku ta 31, 1 di november y 2 di november. Correcto. Y nos tin permiso pa si tin suficiente interes, um, fin di november tambe nos hasi dos mas. Esei ta tussen haakjes, pero um, mi ta premira kaba mirando e reaccionnan awor aki, ku probablemente nos lo tin ku bai hasi esei. Jaime, e logística pa organisa algo asina, coriente, awa, si e vendersnan pa bini, con bos tin esei bao control? Um, pa coriente, aña pasá um, Clement a yuda nos con generator. Anto um, ya mi tuma contact con E a bisa mi no, e ta ok, anto Want ta kada hende ta bin ku nan kos. No, Einan boso tin no. un koriente, Te- kada vender por sí. yega plug. Plug, sí. Sí? E kada vender se ora nos ta nos ta tin un generator, anto nos ta tin dos eh, station di multiplug, anto e vendersnan mester djis bin ku nan extension cord pa yega na einan. Extension cord sí nos no nos no a Ja. provide, Pero uh, mesco cu cada vendors mester bin cu nan mesa, um, e aña ki nan nos ta bay exigir tambe cu nan bin cu un pan y mesa um, cora of berde pa ta e color di, di Pasco. Yeah. Y pa nan tin algo di Pasco, aunque tu cosa di Pasco, no? Que men, um, tu, tu de vendors dan mester bende algo cu tin te maken cu Pasco, un comida of cos dushi of uh, artesano nan, pero di Pasco. Y nos ta Pidi nan tambe pa si nan por dòrna e mesa ei tambe ku sea un slingers òf Ja. Pa keda den ambiente, no? Ke men nan mester bin kompletamente prepará. Bosonan mes no ta bai dekor'é pa nan, nan mester bin prepará. Sí. E lugá nos ta bai dekorá ku ku soft light den e den e matanan i nos ta bai tin decorationnan di di hèrt. Nos a haya varios donation di di decoration. Web ta un di nan ku a yuda nos hopi, lo duna nos basta decoration ku nan no ta usa. Anto asina nos ta bai dekorá. Pero kada mesa tin nan responsabilidad di nos ta bai tin tambe baria sushi pero cada vendors tambe tin responsabilidad pa mantene rond di nan plek limpi. Awor e biaha aki kon boso a resolve e asuntu di no tin sufisiente stul pa sinta? Nos a bisa kada un miembro di e organisashon pa bin un par di stul. Ah, si? Si, si, si. I nos ta buskando bankinan etcetera. Si. No, bia pasá mi a bin ku fe fe kas, mi a bin ku un banki i kuatro stul. Tur hende tur hende a sinta einan. Pero e aña akinan Di mi parti nos ta bai expand, mi ta bai trese un par di mas stoel pa pone mas rond den e Nos park. lo percura Ja. pa esei. I cualkier cos, bo por bin cu bo banki bo mes tambe. Bin cu Claro, bo stoel claro na que bo sí, mes, claro na que bo sí, mes. claro. Play it safe. Ki rato nos ta back hunto cu Ruth Schoop y tambe Jaime Fingal na caminda pa Mistletoe Christmas Park Café Market. Kuido di bo wowonan ta di gran importansia pa un bista optimal. P'esei konfia den e ekspertisio i eksperiensia di Optica Leslie pa un eksamen di bo wowonan unda nos por brinda bo solushon i konseho. Skohe pa un montura mas moderno siguiendo e ultimo trend òf pa algo mas klásiko òf pa contact lens, Optica Leslie Tei pa bo. Protekshon ta parti di kuido, p'esei na Optica Leslie nos ta ofresé diferente opshon adishonal den nos kolekshon di glasnan di alta kalidat. Pa bo próksimo kòntròl di bista, pa bo brel di bista, bo brel pa solo ku oumento i bo kòntaklèns, tuma kontakto ku Optica Leslie. Abrí di djaluna pa djabièrna di ocho or i mei di mainta pa seis or di atardi nònstòp. I djasabra di nuebor di mainta pa seis or di atardi. Optica Leslie. Lloyd G. Smith Boulevard, Shei 24, na telefon 582 08 44. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier algo diferente? Pidi pa nos chopped salad di steak of tuna. Abo mes ta scoge cual berdura fresco bo kier den dje. Top e off cu bo saus favorito. Subway, make it what you want. Mi tambe ta sin trabou, mi tin tur mi papelnan y mi kier traha. Ami ta buscando hende, mi tin oportunidad pa trabou. No pensa mas. Sea bo ta buscando un trabou of bo ta ofrece oportunidadnan pa trabou, bishita careerportalaruba.com. Aki compania y institucionnan cu mester di trahadó por ofresé nan vakaturanan ku deskripshon di kualifikashon. Tur persona ku ta buskando trabou por bishitá careerportalaruba dòt kòm pa rondia e empleo ku nan ta sinti nan mes kualifiká p'e. I mester paga? No, tur servisio ta kompletamente grátis. Bishitá awe mes Career Portal Aruba i konektá ku bo futuro. Haciendo un acto chikito, bo ta contribui na un efecto grandi. Dor di basha afo tur awa cu ta keda para innecesariamente, abo tambe ta yuda preveni malesnan transmiti pa sangura, manera Zika, dengue y chikungunya. Yuda abo tambe cu un accion chikito y contribui na un efecto grandi. Bo ta sinti falta di energia? Bo no ta drumi bon? Bo sa haña kalamber? Esaki por ta falta di magnesium. Nature's Discount ta ofresé bo Magnesium Glycinate marka Solaray, un forma di magnesium ku bo kurpa ta apsorbá mihó pa resultadonan óptimo. Magnesium Glycinate ta yuda bo relahá, drumi mihó, lanta ku energia, redusí kalamber, strès, ansiedat i hopi mas. Pasa busca bo magnesium glycinate awe mes na Nature's Discount, Sabaneta, Cerro Blanco of Palm Beach. Habrí di djaluna pa djasabra di ocho or i mei di mainta pa seis or djatardi non-stop. Nature's Discount, bo kas di nutrishon. Oyentes, nos ta continua cu e entrevista di dia awe y ta prome entrevista di dia y tambe ambiente di Pascua cu nos a cuminsa resona aki na 100.9. Ora cu nos tende melodianan aki ya e ambiente y e dianan ta cuminsa acerca ta manera holosh ta cana mal lihe. Asina mes. 24, 25 y 26 di october y 31 di october y 1 y 2 di november. Un oyente ta manda puntra aki unda exactamente e lugar ta. Ok, si um, esei ta den Driemasterstraat, den Paradijswijk. Si bo sa unda Dion Center ta, e ta e tereno net pabou di dje. Ja, ke men e ta keda entre e speeltuin i Dion Center. I na banda bo tin Driemasterstraat. Korekto. Si bo bai awor aki, bo ta wak un container blanko pará i solamente un mondi. Ok, pero esei ta bai wòrdu transformá den un parke bunita. Ma ta ke a pasa despues ku boso kabiu zeta bira un mondi? Bo bira un mondi bèk. Ja, nan mester kuid'é pasobra eigenlijk e ta un bunito parke, ta un área Unless ku. gobièrnu pasa nos, anto ta bai tin fiesta tur dia. Tur dia tampoko, no? No si sa kiko pa hasi ku e tereno. Ja, ja, korekto. Ok. Zeta uno. Nos ta gradisí ku bosonan ta pensa di toka e tipo di muzik aki trankil di Pasko. Dus oyente aki ta kontento ku e tipo di melodia. Danki, danki. Ok. I nos ta spera ku boso por haya mas artista ku por partisipá. Por ehèmpel, si tin artistanan ku ta bisa, ami kier djis bini, mi tabata resientemente afó na Canada, anto Mi ta mira ku tin área, parknan kaminda artistanan ta bini nan mes ku nan box pone i nan ta toka. Korekto. I bo ta aki nan nan ta pone nan e habri violin òf gitara òf algo, nan ta habri maleta, hende ta pasa tira donashon i nan ta toka. Korekto. Pero nan mi ta kere nan ke hasié mas bien pa toka, pa partisipá den e komunidat. Si, si, si. I ta un bunita oportunidat. Bo sa esei ta parti di community work, no? Trabou komunitario ta enserá esei, ya. Anos ta organisá algu, pero bishitante ta bin. E vendersnan ta parti di e komunidat, bo tin e músikonan ku ta parti di e komunidat. Ke mende bo ta wak tur hende ta uni pa trese un eksperensia agradabel, ya, esepshonal, ku despues nan tin bon memoria di dje. Ya, manera si bo ta bai wak, por ehèmpel, na e Rockefeller Center na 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 New York, por ehèmpel, abo ta menshoná Canada, ya. Ta ambientenan kaminda hendenan kier ta. Paso e ta un experiencia unico. Na ciudad di Toronto nan tin manera un nan tin un nan tin un un manera un Times Square, mes un plaza grandi asina, nan tin mes un con grandisimo cu pantayanan y echt spectacular e ambiente. Correcto, correcto. Ambiente di ciudad. Maske nos ta bay tin luz, mi tin cu bisa e no ta un festival di luz, e no ta un festival di musica, pero e ta un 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 meta eigenlijk cu nos ke logra ta pa crea un experiencia agradabel cu ta eigenlijk Feed nos mente di manera positivo. No lubida ku nos sosiedat ta pasando den hopi retonan. Ya, bo ta tende radio tin bia hende ta zona, hende ta grita. Ya, bo ta habri Facebook tambe problema etcetera. No, nos ke trese kambio den esei. Por di otro manera tambe. Ya, hopi bia nos ta tende hende ta papia di salud mental. No, dikon nos salud mental a bai atras? Pa motibu di hopi faktornan. Anto, si nos siña krea elementonan ku ta trese pas en bes di guera, ya. Of diskushon. Diskushon, esei ta wòrdu inkulká di chikitu den un mucha i di mayornan, hendenan grandi, i esei ta bira nos way of life nobo, ya. Naturalmente e ta un challenge, e ta, ya, si, e ta un reto, ya. Nos a pusha masha hopi, mi puntra Jaime por ehèmpel, aña pasá E tabata un reto, hende ta bisa no pero falta tal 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 tipo di músika aden. No, mi mester a lucha hopi pa mi bisa no e konsepto ta esaki, e meta ta esaki, anto esei nos kier a logra, anto e nesesidat ta presente kerido. I bo por a wak tambe, sorry ku mi ta korta un rato, just bo por a wak di e hendenan ku ta bin ku bo sa ami meta un ku ta medio. diskutí ku Protestá. Ruth, protestá pa Ba e duda músika. si e konsepto ta bai traha. Pa otro tipo di músika, pero e feedback ku bo ta haya dje hendenan ku a bin, nan ta bisa bo ku e ta un hopi bon idea, hopi bon, no no hisa e volume, nos por a papia ku e vendersnan, no grita. Yeah. Mi por a papia ku esun ku ta banda mi den ambiente, ora mi a drenta mi a sinti manera un pas, mi a laga tur mi problemanan atras. Yeah. I esei ta loke nos ke krea. Yeah. Awor si tin vendersnan ku ke partisipá ku no tabata di esunnan di aña pasá. Manera mi a bisa nos haya shete venders kaba. Nobo. E ta full? Shete? Mas? No, no, nobo. Nobo, nobo, Esun nobo, di aña nobo. pasá ta Sí, pasa binti. Sí, tur e nos a duna voorkeur na tur Oh. e esunnan tabata binti. Nos, sa, total nos ta yegando 30 vendors kaba. E ta full, esei ta. No, nos ta, nos ta habrí pa mas, nan tin ku djis manda un WhatsApp. Nos tin un persona ta atendé ku esei pa nos. E Ok. WhatsApp ta 566 2508. Ok. Loke nos a hasi ta nos a manera plot e tereno, manera mi a bisa na kuminsamentu nos no ke overcrowded ku vendors. Ok, i nos ta e aña kinan nos ta bai wak atrobe ku nos no ta bai pone mi a bisa sekshon, nos ta bai mix artesania, kuminda, kos dushi, bo sa? Boso por krea kaya. Por ehèmpel, un kaya kaminda ta bende kuminda, dekor, anto. Bo sa, ami no ta, ami tin otro pensamentu djesei. Ah, si? Pasobra bo a bisa si abo ta bin pa, pa bo sa ku ta bai tin dekor, bo ta bai na e dekor so. Bo no ta bai wak e kuminda. Pero si bo meskla nan, Ah, ok. bo ta Alright. kana den, den dje, bo ta wak tur kos, no? Ok. So manera mi, si, si bia mi ta pone mi mes tambe, no tin bia mi ta bisa, ah, mi bai un aktividat, ah, mi ta bai pa komementu. Bai kome, sali bek. Ja. Pero si bo spread it out, bo ta haya bo obligá pa kana wak kiko bo bin buska eigenlijk. Ja, mix and match. Sí. I, i e lugá ta duna pa esei? Bos tin sufisiente espasio Sí, te pa awor 30 aki vendors? Mi tin ku bisa, um, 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 nos ta habrí pa mas, paso wak, um, mi, mi kier ta hopi, mi ke pone énfasis riba esaki, no? E ta un evento ku ta aksesibel pa tur hende. Um, si, Entrada e ta, gratis. Entrada ta gratis, e ta aksesibel pa tur hende ke men ora bo ta papia di trabou komunitario, nos no mag di pone limitashon, ya. Yeah. Tanten ku bo ta bin ku e bon intenshon i partisipá pa un mihó Aruba, si, un mihó Aruba bo ta krea dor di krea mihó hende, mihó pensamentu, mihor akshonnan, si. Tanten ku hende ta bin ku e bon intenshonnan ei pa partisipá na nos proyekto, E porta ta habrí. Ke men si bo ke partisipá komo bishitante, komo vender, etcetera, nos tin un open door policy. Djis Ok. WhatsApp, anto nos ta duna e informashon E, einan. ve, e vendernan lo bende dekorashon, ayaka, Uf. por Tur kos, ehèmpel, tur kos di tur kos. Pasku. Tur kos di Pasku. Tur Ja. kos di Pasku. Kiko, kiko a sorprendé boso ku nan a bin bende aña pasá? Laga mi Johnny papia. cake di pompuna. Oh ja. Sí. Ku ham. Aha. Esei ta Esei ta metaki. uno. Tremendo. Anto mi mes a bin bende mi mi ham di Pascua den pan. Sí. Ah, y loke a a kos un señora ku su kasá, señora grandi kaba, nan a pasa tren pan soba nos ta bezig set up, manera Ruth a bisa kuarto pa shete. E hendenan a kuminsá bin, pero ainda nos ta bezig ta set up tur kos, anto nan ta e hendenan ta pasa manera mi a bisa bo pasa na tur e mesa nan wak kiko tin, anto nan a puntra mi kiko bo ta bende, mi di hami Pascua, wel hami dos, mi di pero mi ta kla ainda. E señora Yeah. keda te ora ku mi a bin, Yeah. el a bin djasabra, anto el a bin djadomingo, mi di pero señora, señora su kasá E no a bin, pero ami si a bin busca mi pan y mi no ta iba p'e. El a bin pa come di bianto. Sí, sí, sí. Wel, wel, tremendo. Nos ke desea bosonan hopi éxito un bia Masha mas danki. y algo mas por me conocer. Sí, nos meta ta pa trece hende hunto, pa trece union, pa trece harmonia. Tur hende ta welcome. Nos kier agradeci bo inmensamente pa di dos aña consecutivo, Aldrich, di duna nos e espacio pa nos por promove e proyecto unico aki. Danki Jaime tambe pa ta asina un mi backbone den e e proyecto aki nanan pasobra cu e toch e ta hopi e e voorbereiding ta hopi anto anto hunto nos ta nos ta logra un mihor pais. Ya, ora bo traha voluntario, Correcto. bo no ta cansa. Bo no ta No ta cansa. cansa. Bo ta bira mas feliz. Y bo sa e satisfaccion ta Hopi enorme. grandi, tremendo. Si, e Pa aprecio cu bo ta comunidad. haya despues. Trabou Ya. comunitario. Si. Si, y nos ke promove esey. Ya. Jaime? Danki Aldrich pa tin nos un biaha den estudio y mi ke invita bo tambe pa pasa e dia nei y invita pueblo di Aruba. E aña kinan. Esunnan ku a bin aña pasá, e aña kinan ora nan yega ta bai tin un surprise, pero nos no ta bai divulgá kiko ta. Okay. Well, Algo ku ta bai trese un un manera loke Ruth ta bisa ku bo yega den wow na pas. Un otro dimension. Sí. Pa exper experienciá algo nobo. Algo espectacular. E ta kuminsá net dia ku mi ta kumpli un aña mas di hubentut. Oh, pabien dja oca, nos ta celebrei nan. 24 di oktober ke ben mi ta bai tei e Ok, anochi ei pa danki, danki. sigur. Ok. Bueno Jaime, danki y tambe Ruth. Tabata nos entrevista di dia pa awe. Mistletoe Christmas Park Café Market ta bai ta su fechanan 24, 25 y 26 di oktober y 31 di oktober y 1 y 2 di november.